Muy bien. Con respecto al bruxismo, no sé si han escuchado que mencionan, no sé quién rechina más los dientes en la casa, si mi marido o mi hijo. Y en ese momento suena muy chistoso, pero en realidad lo que está ocasionando o pasando es un desgaste excesivo en esos dientes. Muchas veces causa una gran sensibilidad y los pacientes acuden a nuestro consultorio creyendo o pensando que tienen algún tipo de caries, cuando en realidad la fuerza de los músculos de su cara son tan fuertes que en la noche rechinan o hacen el ruido característico de que están rechinando los dientes y causa esa sensibilidad. Para nosotros es importante que ustedes puedan detectar este ruido o característico del bruxismo para que puedan llevar a los niños a una atención. ¿Por qué? Porque estamos ocasionando que al momento que los dientes se desgastan, su mandíbula y su maxilar se acerquen más y se pierda la altura del tercio inferior de la cara, reduciéndolo y haciéndolos ver con una carita como tipo de viejitos. Entonces aquí es cuando debemos poner atención y detectar el bruxismo, no lo olvides. Volvemos en la siguiente cápsula.